Ikuallanneq kingumut inuunermik naleqarpoq. Anillakkat uatis inni naaralaalereersimavoq. Ippassaq unnuakkut Nuummi ikuallattoqarnerani angut utoqqaq ajunaarpoq. Qatserisartullu kaammattuutigaat utoqqaat illuini ikuallattoqalernerani kalerrisaarusersuisoqalissasoq. Nalunngisakka malillugit aamma tusartakkakka malillugit Qallunaat Nunaanni inuppassuarnik annaassinikuuvoq. Inuugujoq, marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi, ajuusaarutigaarpulli kingusinaarluta aallartinnerput. Naalakkersuinermulli tunngassuteqartoq nutaarluinnaq sammisaqarfeeqqaalaassavarput. Naalakkersuisunut siulittaasuusimasoq Aleqa Hammond, Siumut, imaassinnaavoq naalakkersuinermik suliaqarnermut utertoq. Folketingimut qinersinissami aggersumi Aleqa Hammond qinigassanngortittussatut inassutigineqartoq Siumumi allatsip Mikael Petersenip uppernarsarpaa. Nuummi Siumup immikkoortortaqarfiata Aleqa Hammond siulersuisuunernut inassutigisimavaa. Qinigassanngortissanerluni aammalu partiimi tamanna tapersersorneqarnersoq Aleqa Hammondip KNR-imut uppernarsiumanngilaa. Aleqa Hammond siorna septembarimi naalakkersuisut siulittaasuattut aamma Siumup siulittaasuattut pisortat aningaasaataannik 100.000 koruunit sinnerlugit atuisimasutut pasineqarnermi kingorna tunuarpoq. Siumukkormiut qinigassanngortitaasa allattorsimaffiat qaqugu piareersimasinnaassanersoq Mikael Petersenip oqaatigisinnaannginnerarpaa. Taavalu qulequtaasatsinnut alianaqisumut. Ippassaq unnukkut Nuummi ajorluinnartumik alianarluinnartumillu pisoqarpoq. Unnuap qeqqanut tanneq qulinngulersoq Nuummi utoqqaat angerlarsimaffianni ikuallarujussuartoqartoq politiit nalunaarfigineqarput. Tassa taakani najugaqarpoq. Tassaniippoq. Nuummi utoqqaat angerlarsimaffianni ikuallarujussuartoqarmat eqqaamiusut tupassimaqaat. Ikuallannermi najugaqartoq ataaseq ajunaarpoq. Inuit qulit najugaqarfiup eqqaaniittut politiit marluk Putørilu ataaseq putsumik iioraasimanertik pissutigalugu Dronning Ingridip napparsimmavissuanukaanneqarput. Ikuallattup eqqaani najugallit itersagaamik tupassimaqaat. Anillakkat uatis inni naaralaalereersimavoq. Ima sukkasuupilussuarmik alliartupallallu. Tupinnaqaaq taamatut iterserneqarluni. Ikuallattoqartillugu inneq sukkasuumik siaruaattarpoq. Taamaattumillu putsumik kalerrisaarummik peqarnissaq pingaaruteqarluinnartoq qatserisartut kingumut naqissuserpaat. Imatut sigaartaarluni. Una putsumut kalerrisaarut pingaaruteqarluinnarpoq. Taanna brandalarmerigaangat pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa uanga neriuutigisaraluarparput aamma nunatsinni soorlu inatsisiniissasoq soorlu inissianik sanaartornermi akuleruttassasoq imaluunniit aamma taamaattumik peqartassasut. Tassami inneq sukkasuumik siaruaattarpoq. 4 minuttit ingerlaneriinnaani ila 400-500 grader eqqaaniilereertarpoq ikummarluaraangami. Danmarkimi utoqqaat illuini putsumut kalerrisaaruteqarnissaq inatsisaavoq. Nunatsinnili tamanna suli inatsisaanani. Qallunaat Nunaanni utoqqaat nammineerlutik pisinnaasut aamma pisinnaanngitsut pigaamik. Tassani inatsisiniikkami pinngitsoornanik putsumik kalerrisaarummi peqartussaallutik. Inissiaatileqatigiiffik Iserit A/S putsumut kalerrisaaruteqarnissaq pillugu inatsiseqanngillat. Iserit A/S-illi pisortaa Torben Kortegaard Qanoruumut allappoq inissiat attartorneqartut tamarmik putsumut kalerrisaarutinik ikkussuiffigineqarnissaat oqaluuserineqassasoq. Aammalu ikuallattoqannginnissaa piniarlugu paasititsiniutinik aallartitsiniarlutik allappoq. Putsumik kalerrisaarut inuup inuuneranik annaassisinnaasoq qatserisartut naqissuserpaat. Nalunngisakka malillugit aamma tusartakkakka malillugit Qallunaat Nunaanni inuppassuarnik annaassinikuuvoq. Uukapaatitsinniutitut allakkat Nigeria brevinik pisagaat ulluni makkunani Kalaallit Nunaanni e-mailikkut ingerlaartinneqartut politimestereqarfimmiit mianersoqqussutigineqarput. Allakkat maannakkorpiaq aningaasanik pisariaqartitsilluni ikioqqunermik imaqarput. Allagaqartoq nunani allani passeqarani aningaasaateqaranilu soriarsinnaajunnaaqqanerminik ikioqquvoq. Ikioqqussummik allagarsigaanni aningaasanik nassitsinani politiinut saaffiginninnissaq matumani kaammattuutigineqarpoq. Allakkammi uukapaatitsiniutaapput, politiimestereqarfimmi unnerluissisussaatitaq Adam Fischermann nalunaaruteqarluni allappoq. Upernaviarsummi nunalerinermik ilinniarfimmi ilinnialerumallutik inuusuttut soqutiginnittut amerliartorput. Nunalerinermik ilinniarfik maannakkut 14-inik ilinniartoqarpoq. Taakkunanngalu tallimat Islandimi ilinniakkaminnik maannakkut ingerlatsipput. Isumaqarpunga inuusuttut savaatillit imaluunniit tamakkiisumik naatitsinermik inuussutissarsiuteqalernissamut periarfissagissaartut, tassami nunatsinni naatinneqartartut piumaneqaleraluttuinnarput, Upernaviarsummi nunalerinermik ilinniarfimmi pisortaq Sofus Hansen Kujataani Atuagassiamut tamanut oqarpoq. Kalaallit Nunaanni innuttaasut qassit timersornermik aallutaqarnersut aammalu timersuutit suut aallunneqarnersut Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata misissuiffiginialerpaa. Nunatsinni innuttaasut ilaat 2500 ulluni makkunani allakkanik nassiussuiffigineqarput. Allakkallu taakkua immersuiffigeriarlugit Timersoqatigiit Kattuffianut utertinneqarnissaat pingaaruteqartoq Kattuffimmit nalunaarutigineqarpoq. Aatsaat taama annertutigisumik timersorneq pillugu misissuisitsinialerpugut. Taamaattumik neriuutigaara amerlasuut peqataalluarumaartut, Timersoqatigiit Kattuffianni generalsekretær Carsten Olsen nalunaaruteqarluni allappoq. Naatsorsuutit naatsorsuutigisamiit malunnaatilimmik ajornerusut Tele-Postip ullumi saqqummiuppai. Tele-Post 2014-imi 68,9 millioner koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Tassalu 2013-imi angusanit 25,4 millioner koruuninik ikinnerullutik. Aammalu missingersuutigisamit minnerullutik. Aktiatigut piginnittut Namminersorlutik Oqartussanut iluanaarutit taamaalillutik tassaalerput isaasalerlugu taamaallaat 32 millioner koruunit. Taakkulu siornarnit sullunarnerumaarput. Taamani Namminersorlutik Oqartussat 47 millioner koruuninik iluanaaruteqarmata. Mobiilinik internetsimillu atuinernut atuisunut siorna akinik appaaffiuvoq. Tamannalu atuisunit iluarineqarpoq Tele-Postimut ajornerusumik malunniuttoq. Tele-Postip ajornerusumik angusaqarnera atuisunut eqquinissaa aqqusinermi naapitatta ilaanit ernumassutaavoq. Ernumagisinnaavara, ilisimanngikkaluarlugu malinnaaffiginngikkaluarlugu tamakku. Kisianni paasitinneqarluni taamatut ernumanarsinnaavoq akitsoqqeriasaarnissaa. Ja, ernumanangajappoq qaffaaqqinnialissappata atuisunut tutsissappat, ernumagisinnaavara taanna. Tele-Postimi pisortaanerugallartup ukiumoortumik ajornerusumik angusaqarneq atuisunut eqquissanngitsoq neriorsuutigaa. Det kan nogle direkte konsekvenser. Toqqaannartumik eqquinavianngilaq. Pisut soorunami malinnaaffigaagut. Taamaakkaluartoq sulisitsinnut atuisutsinnullu toqqaannartumik eqquinavianngillat. Tele-Postilli 2014-imi arlalinnik iliuuseqarneranut angusat appasinneranut peqqutaapput. Den største ting, vi har gennemført sidste år, Internetsimik atuinernut paasissutissanillu kiffartuussinernut akikillisaanerput tassaapput annerpaamik naammassisimasatsinnut ilaasut. Taamaakkaluartoq taama annertutigisumik isertitatsinnut annertuumik apparsaataasimanera tupaallaatigilaarsimavarput. Atuinermut akit appartinneqarnerisa atuinerillu imarisaasa annertusinerisa ukioq 2014-ip naatsorsuutini inernerat ukiup siulianit 25,4 million koruuninik appasinneruneranut peqqutaapput. Siorna akit appartinneqareeraluartut atuisut ilaanit suli qaffasippallaarsorineqarput. Akisugilaarsinnaavakka, peqqutigalugu ilaqutaqarluni Danmarkimi, ubegrænsemik perusukkaluarluni kisianni killeqartittariaqarlugu taannartaa akunnalaartarpoq. Kisianni isumaqarpunga soorunami appariarsimagaluarnerani iluaqutaavoq soorunami. Kisianni Uagutsinnut ativisuulluni Kalaallit Nunaanni inuuniarneq eqqarsaatigissagaanni suli akisisut naatsorsuutigisoq tassami isumaqarnarpoq. Ilaatalu akit naammagisimaarpai. Ajorinngeqaakka ullumikkut mobilimut internetsimullu akii. Qaffaqqinnginnissaat neriuutigiinnassavarput. Taamaakkaluartoq atuisunut akigititaasut suli appasinnerusinnaanerat aqqusinermi naapitatta neriuutigaat. Suu, kissaatigigaluarpara apparnerulaarsinnaasuuppat neriuutigiara aamma taanna. Soorunami ativisut neriuuteqarsinnaavunga appaqqissasut ila maannakkut atorneqarluarluni internet pimmat. Soorunalimi appaqqorusunnarput. Tamannalu atuisunit kisimi kissaataanngilaq. Faktisk, vi vil gerne stadigvæk reducere priserne og lave Akit apparnissaat ataatsimoortitallu amerlanerat suli angorusupparput. Immaqa aamma ullumikkut akilertakkat allanngortinnagit internetsimik atuinermi annertusaarusuppugut sukkatsisaallutalu. Taamaattumik aap, akit appasinnerusut naatsorsuutigineqarnerat nakkutigaarput. Afghanistanimi illoqarfiit pingaarnersaanni Kabulimi imminuiutigaluni eqqartartumaasup tallimat toquppaat 42-llu ikilertiterlugit. Sulisunut bussit utaqqitillugit biilit unittarfimmut ingerlasut qaartinneqartut takuakka. Niukkut eqqugaavunga, tamatuma kingorna pisut eqqaamanngilakka. Saassussineq nunami inatsisanik atuutsitsinermut naalakkersuisoqarfiup biilinik inissiisarfianni pivoq, kingornalu Taliban akisussaasuunerarpoq. Sapaatip akunneri pingasuinnaat ingerlanerini tamanna saassussinerit tallimassaraat nunami eqqartuussisoqarfiit pingasoraarlutik saassunneqarput. Colombiap avannaata kitaani marrap sisoortarnerani inuit 50-it sinnerlugit ajunaarput. Muertos entre familiares y una hermana media. Ilaquttanni ajunaartoqarpoq. Aamma qatanngutiga arnaq uani najugaqartoq. Uia erneralu aamma tammarput. Inuit 14-it uani ajunaarput. Annaassiniaasartut taakkualu qimmii annattunik ujaasipput. Aserortertut annertoqaat. Aqquserngit ilaat tamakkerlugit qarsunneqarsimapput tamaanilu najugaqartut ilungersorlutik ilaquttaminnik ikinngutiminnillu maqaasineqartunik ujaaseqqapput. La quebrada arrasó con mi hermana, mis sobrinos y Najaga nassaarisinnaanngilarput. Illooqara aamma tammarpoq. Nunap immikkoortuani tamaani sialussuaq silassamik ilimasaarutit malillugit suli ulluni tulliuttuni pingasuni taamaaginnassaaq. Nunatsinnut pisimaguteqqissaagut. Inuuneq pilluarnartumik atussagaanni pingaaruteqarpoq uummat malissallugu. Taama oqarpoq nukappiaraalluni inunngortoq. Maannali arnatut inuusoq. Taassumalu aamma nuannaarutigaa nunatsinni suiaaqatiminnik aappaqartartut inuttut nalinginnartut isigineqaleraluttuinnarnerat. Monica Samuelsen Ilulissani 1990-imi inunngorpoq. Meeraanermini meeqqanit allanit allaanerusimavoq. Meeqqerivimmiittarsimavunga anaanaga meeqqerivimminngaanniit apersartittarluni, sooq uanga meeqqanit allaanerunersunga. Monica Samuelsen inunngorami nukappiaraavoq ernimillu ateqarluni. Ukiut arfineq-marluk matuma siorna aalajangerpoq arnanngussalluni. Inunnik perusutara isigineqarnissara taanna pinerlugu. Ujartuaannarlugu sivisoorujussuarmi aatsaat nassaarivara 2008-mi. Ukiakkut 2009-ngulersut immaqa imminut nassaarilluarneruvunga. Angutaariarluni arnanngorneq inuunermik allanngortitserujussuarpoq. Taamaakkaluartoq ilaquttanit tapersersorneqarnissaq pingaaruteqaqisoq Monicap oqaatigaa. Oqartoqarnikuunngilaq qaa angutaavutit, angutaaniarit, nukappiaqqat arsartut arsaqatiginiakkit. Taamanna naalakkersorneqarnikuunngilanga. Taamaalillunga immaqa imminut nassaariniarnera ajornannginnerulluni. Pingaarnerpaarpaajuvoq ilaquttat kammalaatillu attavigilluarnissaat. Taavalu imminut tatigineq Upperalugu ilumu sapernagu taanna ornitaralugu. Nukappiaqqatut inuusimagaluarluni arnanngorneq inuunermik ilivitsutut imminut isigilernermik Monicamut kinguneqarpoq. Imminut handicappertutut isiginnginneruvunga. Soorlu imminut nakkarsartatut isiginnginneruvunga. Suiaaqatiminnik aappaqartartut oqaluffinni katissinnaanngorsinnaanerat Monicap alloriarnertut annertuutut isigaa. Taamaammat isumaqarpunga ajunngitsorujussuusaq Kalaallit Nunaat alloriarnerujussuaq tigugaat, kusanartorujussuarmik. Aamma isumaqarpunga piffissanngortoq Kalaallit Nunaanni anguteqatiminoortut arnaqatiminoortullu katittarnissaat. Monica maannakkut Københavnimi najugaqarpoq angutitullu suli kinguaassiuuteqarluni. Una ilanngutassiaq sisamanngorpat qulaarpaa aallakaatinneqarnissaanut suliaavoq. Tassalu ullumikkut saqqummiussinnaasagut taakkuupput, naggasiutigalugu qaqqarsuarnit assilisat takutissavagut. Qaqqasiortartut Bernhard Huch kiisalu Tony Espalbi qaqqarsuit arfineq-marluk ilaat 4000 meterit portutigisut akunnerit 24 ingerlanerani tamaasa qaqivaat. Qaqqakkut amukaraamik sisoraaserlutik ammut sisusarsimanertik iluaqutigalugu taama portutigisunik qaqqarsuit arfineq-marluk akunnerit 24 ingerlanerani qaqisinnaasimavaat. Angusaat pillugit maanngaanniit pilluaqquagut, aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisilu. Gut, wir starten mit Mönch, nachher gehen wir zur Jungfrau, runter, groß. J'arrive, hein. Ah, bon réflexe.